Dan Ou Koze Nou Tande, enn lor monradio.com, enn radio online, e donk ki adres li non selman bann Morisien de lil Moris, me osi bann Morisien de la diaspora, e ou kapav apel nou lor, toultan mo gagn problem, 54 56 68 69. 54 56 68 69, mo espere li bon. 56 68 69, e ou donn ou lopinion lor ninport kel size ki ou konsidere interpel ou a la radio, ou pe koz ek de milie e de milie de personn. Donk, nou pou ena osi, o kour de set emision, nou pou ena enn revi de la semenn taler enn ti moman. Nou pou ena osi les titres de la presse étrangère e nou pou ena osi les titres, les grands titres de la presse locale. Donk, nou ena enn premie lapel, la regie. Alo? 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 Alo, wi, bonzour. Alo? Alo? Alo, bonzour. Alo? Wi, bonzour, Bay Habib, ki manier? Alo? Wi, bonzour. Mo pa pe tann li. Alo? Alo, wi. Mo pe tann ou. Ale, bonzour. Bonzour, Bay Habib. Ki manier, Bay Habib? Sa va bien, mersi, oumem? Bay Habib, mo pou al direk lor sa bann insidan ki pase dan parlman la, Bay Habib. Wi. Mo pou al lor la, Bay Habib, tou respe ki mo ena pou sa bann lopozision la, Bay Habib. Mwa, mo dir ou enn zafer, Bay Habib, mo'nn ekout Kailash Pariah koze, mo'nn ekout Razack Mohamed, kouma apele, enn ansien deputy speaker dan so kote travayis. Sa de la mem inn koze, Bay Habib, mo'nn fini konpran tou, Bay Habib. Seki inn fer, Bay Habib, pena okenn ilegal laba. Inn kit Konstitision 50, zot inn pran 30, zot inn pran 32, zot inn pran nimero 1, zot inn koumans travay lor la. Zot inn fini nom sa boug la. Sa kalite dezord ki bann lopozision fer dan koulwar la, e sirtou Bérenger, pe dir sa boug la soular, to'nn fer aksidan, to'nn fer pa ki. Bay Habib, sa, lakour ziz li. Joanna Bérenger, enn zenn depite koumsa, li fer dimoun onte dan koulwar parlman. Ladan, so Shakeel Mohamed plis so Ehsan Juman. Fer dimoun onte divan gran parlman. Tou sa bann dimoun pe get sa antie lemond. Hein? Bay Habib, mo pa pe pran par Xavier Luc Duval, so garson, me pa bon, divan so papa, sa zot pe denigre sa garson la. Si lakour, si zot lakour, me zot kapav pran dimoun an plas sa, Bay Habib. Zot, so Bérenger pe koz tou sa koze la, boug la ena kes lakour. Lepok 2000 a 2005, Bay Habib, ti ena enn minis MMM ti pran kanson dan lame ek simiz dan lame, ti travers lafnet dan nimero 10. Sa zot pa ti ouver nanye lerla. Sa zot pa dir nanye. E zot pa dir nanye pou sa bann zafer la. E plis la, inn pran boug la la. Kat fwa inn perdi eleksion, pe fer li fer letour Moris. La pou donn li tiket, mo tann dir dan 17, si pa la 13. Me Voilà, ekoute, ou paret ou enn gran partizan du MSM, mo respekte ou. Mo pou poz ou enn sel ti kestion. Si ou pe koz bann la inn azir kouma vwayou, zot inn azir kouma pa kone ki manier, enn laont pou lil Moris, enn laont pou nou dan lemond antie. Mo poz ou enn kestion. Inn kritik so. Mo poz ou enn kestion, mon ami, permet mwa, mo'nn ekout ou avek pasians, gagn enn tigit pasians, pa'nn aprann dan Centrest laba pasians. Mo pe dir ou ki se la premie fwa ki enn manm de lopozision vinn Speaker de Lasanble Nasional. Li'nn demisione dan PMSD, normal, sa pa ve dir nanye. Me il est issu, il émane du PMSD, e PMSD ankor dan lopozision ofisielman, li siez dan le ran de lopozision, e se la premie fwa inn ariv sa. Mo demann ou, ou paret enn manm exekitif ou enn manm, pa kone ki manm ou ete du MSM. Mo ti pou demann ou, al fer enn mosion, demande ki si demin, si demin, MSM ariv o pouvwar avek so bann alie, zot pran langazman ki zot pou nom enn dimoun dan lopozision a la prezidans. zot pou nom enn dimoun de lopozision a la prezidans de Lasanble Nasional. Fer sa demars la enn kou, ou kapav gagn enn meday tou. Nou pran enn lot lapel. Alo? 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 Alo, wi, bonzour. Bonzour, tann mwa la? Wi, mo pe tann ou koze, ou bizin koze pou mo tann ou. Ok, mo pou koze la, mo pou koze la, Bhai Habib. Bonzour, mwa mem pe koz ar ou la, koze ou. Ah, wi. Alo? Mo ekout laktialite, mo ekout partou, tou le semenn. Wi. Mo pa gagn eko dan mo konversasion. Pardon? Mo pe gagn eko. Me parski ou pe ekout ou mem. Fode pa ou ekout ou anmemtan, parski lerla ki ou gagn eko. Non, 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 pena problem. Pena problem. Me koze ou? Pena problem sa. Bon, seki mo ena pou dir, seki mo ena pou dir, seki ou bizin ena de, trwa, de kiksoz, de kiksoz ki mo pou dir. Bhai Habib. Koze, mon ami, koze ou. Ah, mo pou koze la, mo pou koze la, Bhai Habib. Me koze, ou pe koze ou, se mwa. Bann la, ena politisien dan Moris, kouma dir, zot tousel ki ena aste tou lintelizans. Bondie donn zot tou lintelizans. Boug la, so piti inn gagn pos la pou 3 mwa. Ou kone ki arive? Pil mo gagne, fas ou perdi. Piti la vini, mo ena 35 an. E 35 an, kouma apel sa, do? Mo perdi eleksion, mo gagn 200 000 roupi tou le mwa dan mo pos. Mo gagn eleksion, mo gagn 400 000 dan mo pos. Pil mo gagne, fas ou perdi. Kan mo dir ou, lapopilasion. Ok? Pa pli, pena plis ki sa. Li dir koumsa, "Eh, to tous mo garson, mo pou, kouma dir, desann lor zot." Pena problem sa. To kapav desann kouma to anvi, Baba Zaza. To kapav desann kouma to anvi. To'nn fini fer eleksion. You have the guts to say, "Hey, mo'nn fini fer eleksion." Be a man. Be a man. Face it. Voilà. Be a man. To pe dir, ki to pe dir? Ki to pe dir? Eh, ah non, mo pankor fer lalians. Eh, to pran Morisien pou kouyon, ta? Kouma se Ale, mersi pa. Mersi pou lintervansion. E ou kone, si ou anvi donn ou garson, Misie Xavier Luc Duval, pou anvi donn enn kado, enn prezan a son fis, il a tout à fait le droit, me ki sa peye par fon piblik, sa se enn aberasion. Nou pran, mo explik ou. Avek sa nominasion la, Adrien Duval, Misie Adrien Duval, Adrien Duval, li pou fini fer de manda. E avek de manda parlimanter, li pou gagn enn pansion full pension, setadir de tier so last, le highest salary, e li pou gagn li ziska tout au long so lavi, apartir kouma li gagn 60 an, e li deza ena 34, 35 an, be mazinn ou, se enn bel kado, e anmemtan, kouma nou dir, be, kado papa a piti, fer li avek ou kas, pa fer li avek kas fon piblik. Mo pa kone si pa li tir lor, li dir li pou desann lor tou dimoun ki inn koz kont so garson. Mo pa'nn koz nanye kont so garson. Mo zis dir ki pa servi fon piblik pou fer stratezi politik. MSM avek PMSD pe fer lalians depi bien lontan, negosiasion inn aboutir, enn bann demann, sur enn lis de demann, se Adrien Duval vinn Speaker de Lasanble Nasional. Donk, ou pran lafon piblik, ou fer fon piblik finans ou stratezi elektoral, ou stratezi politik, e get sa pou MSM, se dan zot ADN sa, servi fon piblik pou fer zot agenda politik. Me ala mo trouv PMSD de Xavier Luc Duval, li osi, li swiv mem sime. Abe, pena problem, kontigne koumsa mem. E nou ena enn lot lapel. Donk, mo rapel zot ki zot pe ekout, donk, vwala, nou ena enn lot lapel, zot dir mwa. Alo? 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 Alo, wi? Bonzour. Bonzour, Baya Habib. Nou ekout ou. Wi, Baya Habib, sa semenn ekoule la, nou vinn get politik Moris. E bien, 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 bien drol e bien sagrinan, sa fason ki pe deroule la. Ay. E nou trouv Xavier Duval, dan so konferans de pres, li dir ou ki lapopilasion zame pou aksepte bann vwayou parey o gouvernman. Me mo krwar, lot kote, minis Callichurn e Teeluck dir ou latitid vilger, barbar e vwayou de lopozision. Me mo krwar zot inn bliye inpe get dan retrovizer. Kan 10, mo'nn oubliye so nom. La, li Bliye so nom, li koze ou, bliye nom la, li koze ou. Kan li ti fer so bann grimas dan parlman, ti avoy bann ti video lalange. Sa pa, li pa vilger, li pa barbar, li pa vwayou. Kan ex-depite Ratna, kan ti dir enn zournalis femel, sa pa apel barbar. La, kan Xavier Duval ti lider lopozision, ti ena enn esanz ant li avek Premie Minis. Kan Xavier Duval dir li, "To le mo koz apropo to zanfan, apropo to madam," sa pa apel vilger sa, dan parlman ki ou amenn problem personel, familial dan soz, dan parlman? E Xavier Duval, li fini oubliye so karyer politik. Li'nn koumanse an 87. Ki sirkonskripsion? Nimero 4. Ki elektora inn fer li eli? Elektora Parti Travayis, mazorite. Ou konn sa bien, ou ti pe res Notre Dame avan. Kan ti ena parsiel, nimero 20, kisannla ki'nn trap so lame, met li kom kandida? Ki elektora finn vot li pou li eli, pou li rerant dan parlman? 2005, 2010, 2019. Kisannla ki'nn fer li vinn dan parlman ankor? Dan nimero 18, li poz kandida. Se elektora Travayis. Zordi, to pe kondann lopozision, to pe dir zot barbar, to pe dir zot vwayou. Kan so Vwala. E ou kone, li fer sagrin selman ki bann dimoun perdi le sans de mo, zot perdi signifikasion de seki zot dir. Li dir ou vwayou, barbar, et cetera, par le konportman de lopozision dan parlman lot zour, kot ti pe zisteman nom Adrien Duval kom Speaker de Lasanble Nasional. E mo rapel a Misie Xavier Luc Duval, ki li finn dan lalians avek Parti Travayis pandan de nonbrez zane. Li ti la, la resaman, kelke zane, li'nn dan lalians avek le MMM egalman, e avek le Parti Travayis egalman. Li'nn andan, dan lalians, li'nn konn tou bann sekre de lalians, li'nn konn tou bann stratezi e taktik ki lalians pou adopte, li finn kone ki profil de bann kandida dan sak sirkonskripsion, li finn mem kone ki bann premie gran mezir ki pou pran kan zot ariv o pouvwar. Li, antouka, li konn tou bann sekre, pratikman enn bon kantite, e la, mo poz mwa lakestion, eski li pou pran sa bann sekre la dan so lalians, dan se nouvel zamour avek les Oranges, eski li pou donn zot sa. Mo pa kone, hein, mo pe poz kestion. Mo kone misie Duval, li for terib parski li dir, zot pou kone ar mwa. Me mwa, mo pa ena pou al kas latet, mo pa per Xavier-Luc Duval non pli. E mo pe zis dir ki mo poz enn kestion, eski li pou al pran sa bann zafer ki privileged information e li pou al donn sa a so nouvo alie, a se nouvel zamour? Mo pe poz enn kestion. Letan va dir nou. Nou pran enn lot lapel. Alo? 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 Alo, wi? Alo? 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 Wi, koze, misie, koze, wi. Rann mwa enn servis, misie. Ou la pou koze, koze. Alo, wi? Alo? Pa tann nanye, pa tann nanye. Be ou pa tann nanye, mo pa kav fer nanye, mo pa teknisien, mwa, mo bien sagrin. Mo zis koze lor enn mikro, mo pa kav dir ou ki, ale, koz touzour, koze, mwa, mo pe tann ou. Koze ou. Alo? Misie, ou bizin koze, mem si mwa, ou pa pe tann ou. Pa fer nanye. Ou koze ou, pourvi ki dimoun pe tann ou. Alo? Ouf, misie e medam, silvouple, nou ena sa, moradio.com, li enn online radio, lor internet, kouma nou dir, web radio. Li pa parey kouma enn radio broadcasting hertzienne. Donk, de ce fait, ena bann ti dekalaz, me kan ou gagn laliny, ou koze ou, ou pa bizin tann ou mem. Li pa inportan ki ou tann ou, pourvi ki ou pe koze, bann dimoun pe tann ou. Sinon, ou fer mwa gagn kriz la, mon ami, rann mwa enn servis, hein. Nou, kan ou gagn laliny, ou koze ou. Vwala, mo pa kone ki'nn arive, nou ena enn lapel la. Alo? Alo? Non, garson, mo pa kapav fer lapel, mo pa kapav travay koumsa. Alo? Alo, alo, wi. Bonzour, Bhai Habib. Wi, bonzour, koze ou. Bonzour, se Patrick de Rose-Hill. Ale, koze Patrick. Koze Patrick. Wi, Bhai Habib, mo ti a voudre dir ki ou mank nou move kalite lor Top FM, parski enn tsatwa pe bargol tou gouvernman laba lor Top FM. E Xavier de so kote li, Xavier de so kote li, Bhai Habib, li pe zir lor latet so garson ki pe pena okenn negosiasion ant PMSD avek MSM. Li pe pran nou pou bann zanfan ki fek sort lekol, Bhai Habib. Mersi, Bhai Habib. Mersi. Mem bann zanfan ki fek sorti lekol ou ankor pe al lekol, pa pou manz sa boul la. Premie fwa arive ki, kouma dir, enn dimoun ki dan lopozision, li emann de lopozision, so papa fek la ti lider de lopozision, enn sitiasion parey, li fer mwa krwar ki pena okenn negosiasion ant le MSM e le PMSD. Mo pa kone si pa Pravind Kumar Jugnauth, soudennman, inn vinn osi zenere e osi bet. Nou ena lot apel. Donk, nou rapel ou ki le nimero lor lekel ou bizin apele, se 52 54 56. 52 56. 54 56. Li pa bon. Taler mo redonn ou nimero la. Zot donn mwa nimero la, mo pa'nn gagne. Ou kone mo inpe lespri inpe, kan ou vinn vie, ou oubliye, oubliye. Redonn mwa nimero la. 54 56. 54? Wi. 54. 56. 56. 68, 69. 68 69, vwala. 54 56 68 69, apel nou depi enn telefonn fix, depi enn telefonn portab, depi enn smartphone, atraver WhatsApp ou ninport ki, nou ena enn apel la. Alo? Alo, wi? Pardon? Misie, koze Bhai Habib? Wi, bonzour, ou kapav koze la, wi, koze. Ale, koze. Bhai Habib? Alo? Bonzour. Bonzour. Bhai Habib, mo pa kone si pa... Ena enn tapaz lor ou telefonn, piske ou pe ekout ou anmemtan. Wi, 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 wi. Ah, be sa, be ou bizin bes son la pou pa ekout ou, li fer enn leko sinon. Ale. Ale, ale, ok. Bhai Habib, bonzour. Bonzour. Paul de Terre Rouge. Pardon? Alo, Paul de Terre Rouge. Ale, nou ekout ou. Bhai Habib, mo pa kone si pa Xavier bliye mem so papa, Gaëtan Duval, ti avoy dan prizon. Mo krwar ou kone. Ay. Aster la nou koz enn kout moralite. Buckland pa'nn donn moralite, pa'nn gagn okenn allowance ar gouvernman, enn sport chevrone. Aster nou get Adrien. Me li pa bizin montre so moralite pou li rant dan parlman, pou li kapav fer speaker. Me kot nou pran nou? Aster mo pe dir Xavier, eski li pa asosie li avek serf ek koson maron? Hein? Ansam avek Abbas Mamode, ki linn kritike, me nou les lepep swazir, nou les lepep vini parski lepep fini fer zot swa. Mersi, Bhai Habib. Mersi, voilà. Ankor enn intervansion konsakre. Nou ena enn lot apel? Alo? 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 Wi, mo tann ou dousman la. Me pa bizin ou tann mwa, misie. Koze ou. Alo? Bann dimoun la pe tann ou. Tou sa dimoun la pe ekoute. Alo? Koze ou. Ale. Alo? Bonzour. Me koze, misie. Wi, Bhai Habib, lafwa dernie mo ti koz ar ou, mo dir ou pei pe al, mo dir ou pei pe al anba lao. Abe, aster mo krwar ou konpran ki mo ti ve dir, pei pe al anba lao kifer. Wi, mo pe konpran. Lasanble, li, kouma dir enn bazar. Bazar, wi. Enn gran bazar. E ou krwar nou ti pei koumsa, kapav tou sa bann zafer la, kapav, ou kone boukou zafer, bann pri monte. Me mo pa ti krwar ki, kouma dir, ena bann eli, ena bann depite, ena bann onorab ki bann la la pou vann zot konsians. Nou pran propriyeter ki ti ena dan Lasanble, Speaker. Wi, misie. Telman li met dimoun deor, bann la met li deor, li mem pa kone kan li al deor. Li ti krwar, wi. Li dir, mo pa'nn met, kan mo met demision, li pa kone. Li pa kone. E bann la met li deor. Wi. Ou trouve? E sa zafer ki li met li deor, inn pran enn lot dimoun pou met la, pri dizef pe monte, me la, mo kalkile konbien kas nou, bann dimoun mizer, bizin kontribie gouvernman pou kapav donn bann la, pou donn sa nouvo Speaker ki nome la, ki pou sieze petet, ou le 1 an, li gagn la, li gagn pansion tout long so lavi, plis ki 200 000. Mem pa 1 an. E le gouvernman pe donn ou enn pansion 18 000, baz saler 20 000. Mo dir ou, toulezour gramatin, tanto lor televizion, gouvernman pe fer sesi. Enn zafer ki linn fer, ou tann bann la, kikenn koz sa koze la? Hein? Ou pa apel sa pe kouyonn dimoun, isi pe donn enn dizef, e lot kote pe donn enn bef. E sa, voilà. E sa zafer. Voilà, mersi Sorien, nou pe bizin interonp ou parski letan pe al touzour, e li vre ki, kouma ou pe dir mwa, parlman pou disoud otomatikman le 21 novam 2024. Le 21 novam 2024, mem Xavier Duval, le Tout-Puissant ki li deklare, mem le Pravin Kumar Jugnauth ki enn gran, deklar enn gran dirizan, personn pa pou ranvway eleksion, e parlman la, li disoud otomatikman le 21 novam. Donk, li pou Speaker pou 2, 3 mwa. Alo? Alo? Wi, ou pe koze la, koze ou. Bonzour. Bonzour. La, ou lasante tou korek? Wi, bien, Dieu merci, inpe korek la. Wi, mo pral vit vit la, parski mo kone ena boukou dimoun pe rod lalign. Ale, koze ou. Wi, Bhai Habib, nou pei la, bizin fer enn fim ti komik sa. Ou kone, dan Lasanble, ou bizin pa kapav pran dimoun nek sa ki ou anvi, nek ou pran, ou vini, ou fer Speaker. Ou pe travay, gramatin, lanwit, lizour. Hein? Ziska ou gagn 60 an, ou gagn pansion. Enn dimoun vini, li fer zis trwa seans, li gagn pansion avi. Me kot nou pe ale sa pei la? Tou zafer pe monte, enn dizef pou vinn 15 roupi la, nou ki pou pey sa pou zot? Me lapopilasion bien ankoler, sa ki'nn pase la. Me kan pou al met nou lakrwa, nou kone kot nou pou al met nou lakrwa. Mersi, Bay Habib. Mersi ou mem pou set intervansion. Nou, an atandan enn lot apel, nou remersie sa oditer la, tou kom bann ki presedan, y compris bann ki an faver du gouvernman MSM e de la nominasion de Adrien Duval. E mwa, mo pou vinn lor enn sel pwin, e premie fwa inn arive ki enn dimoun ki emann, ki isi de lopozision, parski PMSD ankor dan lopozision, e li vinn speaker. Mo espere ki si demin, donk, nou pran lot apel. Alo, wi? Wi, bonzour, Bay Habib. Bonzour. Bay Habib, si to ena koze pou koze, mwa mem mo pa kone kot pou koumanse. Bon, ale, koumans kot ou anvi. Biento pou ena enn maryaz la, ti mamzel pou marye. Ou konpran? Me avan li rant dan lakaz belmer, Bay Habib, bizin met enn bann lord, ena bann zafer pa ti pe marse. Ou konpran? Wi. Me pa la, seki ou trouve la, inn gagn zis speaker la, speaker inn sanze. Pou ena ankor lezot zafer, pou ena parey kouma FCC. Sa, si pou nome, kapav pou ena PMSD laba. Fini sa, pou gagn komiser polis, ankor bann lezot plas ankor. Sa signifie komkwa ke le MSM, komkwa li pa'nn fer travay la kouma bizin pandan 4 an, 4 an edmi. Parski enn lot dimoun pe dir, be to pa'nn fer travay la bien. Pou nanye pey twa 500 000 roupi tou le mwa lapey, be nou, nou fer travay la pli bien ki twa. Nou montre twa ki nou, montre lepep ki nou, nou fer travay la bien. Sa mo premie pwin, Bay Habib. Bay Habib, fason mo get sa parlman la pe deroule, kan Fouquier ti pe roul parlman la, se koumsi devan lizie Pravind Jugnauth, se pa enn lopozision ki devan so lizie, se so bann lennmi. Korek? Kan, ou kone, kan li gagn zot, ba, li kraz zot, kraz zot, mem pa zis dan parlman, mo pe dir ou, Bay Habib. Andeor osi. Pou lapolis ki'nn fer andeor. Bay Habib, si sa MSM la regagn pouvwar, Bay Habib, sa emision ki pou fer aster la, Bay Habib, ki pe koze la la, sa si pa pou ena. Striking team pe dormi, Bay Habib. Imazinn ou, sa 4 an pase la, seki pase la, Bay Habib, ki martir inn pase. Planting. Korek? Arestasion dan drwat, dan gos, kouma lev lavwa, ki arive. La li trankil la, Bay Habib. Ou nepli tann striking team, FCC, tousala, Bay Habib. Ou pa pe tande. Si arive an 2025, li gagn pouvwar, Bay Habib, sa bann radio ki ena lor internet la, Bay Habib, pa pou ena sa. Nou demokrasi pou disparet. Ok, Bay Habib. Bye. Me, wi. Alo? Donk, mersi. Anfet, nou bizin presiz enn zafer. Misie Sookdev Phokeer inn fer speaker e li finn amenn enn rol de arbit e de goalkeeper e li finn fer seki le MSM inn demann li fer, vwala. E zordi zot inn ena enn stratezi politik, zot bizin donn sa pos la a enn dimoun PMSD, donk misie Phokeer inn out, vwala. Nou ena enn lot lapel. Alo? Alo, bonzour. Bonzour. Bonzour, Bay Habib. Bonzour. Ki manier, ou bien, Bay? Sa va bien, mersi, nou pe debrouye la, malgre freser. Wi, ba, alor, se Serge Rosil. Wi. Ay, nou la. Me Bay Habib, mo anvi demann ou, parski ou enn zenn zournalis, ou enn dwayin de lasosiete morisienn, ou viv tou sort kalite, tou sort kalite kiksoz ou trouve dan lavi an politik, e ou temwin. Me mwa, mo anvi demann ou se matin, eski nou pei ankor enn pei lib, Bay Habib? Pardon? Eski nou pei ankor enn pei lib? Parski nou finn ena enn premie minis, li fer kouma li kontan. Limem, li finn blam sa garson la, Adrien Duval, nou pena nanye kont li, nou, hein. Limem, li finn blam li, li finn manz ar Xavier Duval, li dir li to loter, enn soular, linn bwar, linn tap ar dimoun, li manke touy dimoun, linn kont lalwa. Limem, a sa kou la, li fer eloz. Me Bay Habib, kot nou pe ale dan sa pei la, Bay Habib? Nou lite, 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 lite avek enn lot ki'nn ale toultan, yo, I am on my feet, I am on my feet. Li reste, li te kouma tir sa lot la, me sa Deputy Speaker la. Kot so dignite ete? Bypass li, hein, pou pas omwin enn seans, li ti ena drwa, se so drwa sa, apel li enn Deputy Speaker. Me ki kalite, ou kone ki fer bypass sa piti la? Parski piti la, li pa enn dimoun zis. Parski mo'nn get li, kan li ti ranplase, li travay dan enn fason ekitab e zis. Alor, lerla, ki fer, bypass li, met Adrien Duval. Me Bhai Habib, me nou pei kot pe ale? Si nou pe vinn lakour, Premie Minis, li fer seki li kontan, seki li anvi li fer dan nou pei, me se inposib, Bhai Habib. Se inposib kot nou pe ale. Nou pe al ver ladiktatir. Mersi, bonn zourne, mo kontan mo'nn koz ar ou. Merci, bonne journée à vous aussi. Ou kone, au fond du problème, se ki ena efektivman Nazwali, ki enn dimoun ki touzour, kan li fer interima, oubien kan zisteman, kan Speaker inn sorti, Speaker pa la, li ranplas li, e li finn touzour enn dimoun zis, e li finn touzour enn dimoun ki inn azir in all fairness, kouma Angle dir. E lakestion, se pa ki nou pe... Alo? Alo, wi. Wi, bonzour. Wi, bonzour. Ou ti kapav intervenir, silvouple? Wi, ou pe intervenir mem la, koze ou. Ale, ok. Ou kapav koumans koze? Non, ou kapav koze, ou pe koze la, tou dimoun pe ekout ou la. Ale. Alo? Wi, bonzour Mo Radio, bonzour Bhai Habib. Bonzour. Bonzour bann internaut. Wi, nou tann ou. Be, ou kone, zordi, le souverennte de parlman, le Supreme Parliament, finn gagn kout masi. Ou kone, si zordi zot kapav fer enn zafer koumsa devan lapopilasion, pran enn dimoun ki pa ankor lor bail, amenn li dan enn plas konstitisionel, devan enn popilasion an zeneral, ki kantite kiksoz... Sorry, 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 sorry. Silvouple, silvouple, sorry, enn minit, enn minit, hein. Mo pa kone si li ankor an bail, hein. Mo pa kone si li on bail. Sa mo pa kone, mo pena okenn levidans. Mo pe zis dir ki, efektivman, dan parlman, kouma ou pe dir, Monsieur le Premier Ministre Pravind Kumar Jugnauth ti dir ki li ti'nn bwar, li ti'nn sou, li'nn fer aksidan, e ki li dir this is a criminal case. Se Misie Pravind Kumar inn dir li dan parlman. Si Misie Xavier Duval ki deklar fo, li ena gro lebra dan limem. Non, atann mwa, mo explik ou. Be, dir Misie Pravind Kumar Jugnauth, be, met Pravind Kumar Jugnauth, ale, mo pa kone si li ena bail, hein, me antouka, finn ena enn case, e Pravind Kumar Jugnauth inn dir, it's a criminal case. Vwala. Alo? Alo? Wi. Wi, me koze ou aster. Mwa, mo pe dir ou zordi. Wi, Bhai Habib, mwa, mo pe dir ou zordi. Mo pe tann ou la. Wi, me koze ou, pa bizin tann mwa, mon ami. Mwa, mo pe dir ou zordi. Wi. Si dan enn manifes, enn parti dan so manifes, li dir li, zot kandida pou fer zis de manda. Wi. De manda. Wi. Zot pa pran bann loto ki zot anvi swazire. Wi. Parski ou pa kapav pran loto lamone lepep, aste loto ki ou anvi dan ou swa. La, mo pe pas kot parlman, la, mo pe trouv bann loto RM. Gro, gro Audi van, kifer bizin sa kalite loto la pou roule pou lapopilasion? Pa bann minis ki pe roul sa, sa bann kad dan bann minis la, bann PS, bann PAS. Ou bizin swa ena enn kondision ki ena enn kantite limit ki kapav donn enn parlimanter, enn kantite limit kapav donn bann PS, bann PAS. Pa pe anpes ou gagn loto ditou pri, mwa. Ou pa swazir loto ki ou anvi, papa. Al get bann pei akote nou, Sesel, bann pei, ki kalite kondision zot fer ek zot bann parlimanter. Ou kouma ou gagn abi la lor lamone piblik? Voilà. Voilà, merci beaucoup. E mo panse ki ena enn sistem ki kapav met an plas e ki mo krwar ena deza, a enn serten nivo, kot li depann konbien CC. Sipa ou ena 30 CC, tel zafer, mo pa kone, tel valer. Bann-la, ena enn sistem kapav mete, e ki enn dimoun ki enn sef dan fonksion piblik, li pa kapav swazir loto ki li anvi, parski li bizin fer, kouma dir, montre dimoun ki li enn bel peto. Be, alo? Alo? Alo, wi? Wi, mwa, Yunus de Grand Baie la, Bay Habib, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, nou ekout ou. Wi, ale, ok. Bay Habib, se la premie fwa ki mo pe koz ek ou la, avek tou sa, mo ti kontan ekout program, si pa osi dan Radio Plus. Pa Radio Plus, Top FM. Wi, Top FM, je sais, eskiz mwa, mo la. Ale, wi, alezi. Mo ti koz zafer inpe, kouma Jugnauth ti dir dan parlman, ki, wi, wi, li ti dir ki li ena enn kes kriminel. Non, li ena enn deli kriminel, wi, posibleman deli kriminel. Ale, dir mwa. Mwa, dapre mo lexperyans, me la, aster la, bann-la inn aranze pou fer li vinn explike. Wi, selman dapre lot, li pa ti kapav met li, ti bizin met enn lezot, ou konpran seki mo dir la, Bay? Wi, mo pe konpran. Wi. Me ladan, get kouma lot la, li ti bien kraz Speaker Phokeer. Bien kraz lopozision. Lor enn kou, sa kou la, li mem inn gagn demision, li pa kone kouma li gagn demision, li pa kone mem. Me sa, ala, so malediksion, parski li bien kraz bann-la. Aster la, sa, Duval, lot zour, li fer konferans de pres, li pe fer serman lor latet Duval, latet so garson ki li Pena negosiasion lalians. Wi. Me mwa, mo pe dir, se koumsa, kifer li pa ti met enn lot dan opozision, ena, mem enn avoka dan travay, met bann-la, e sa ve dir, mwa, mo res sou tapi. Wi, me mwa, mo pe dir, sou tapi, ena sa lalians la. Parski bann li haram sa. Vwala, mo pa tro kontan servi sa term, malediksion Bondie, me mo panse, mwa, ki li pou ena enn malediksion du peuple. E kan bwat kase, ce sera la malédiction du peuple, et la voix du peuple, c'est la voix divine. Kouma ou kone, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Nou atann, nou gete. Alo? Donk, nou ena enn lot apel? Wi. Alo? Alo, wi? Wi, bonzour. Alo? Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour, madam. Ou pa fer mwa gagn. Bonzour, Bay Habib. Ale, koze ou, koze ou, ale, mem ou. Bay Habib, mwa, mo ena enn kestion pou poze, mo dir, eski nou ena enn premie minis dan sa pei la? Eski li kone kout lavi kot inn arive aster? Si vreman li ti kone kout lavi inn arive, zame li ti pos la Adrien Duval. Parski ki fer, takas ki pou pey Adrien la, se nou ki pou pey sa, Bay Habib. Bien sûr. Get kouma linn fer eleksion dan nimero 10 Port Sel. Kisannla ki provok sa? Se li avek Hurdoyal. Apre li dir li koz demokrasi. Kot demokrasi ete? Si vreman ti ena demokrasi, li ti pa dan eleksion minisipal, li pa ti pou trenn li kouma bananie, Bay Habib. Apre li koz demokrasi, dan nimero 18, li mem pa ti met kandida. La, li fer eleksion parsiel, kas sa kot dan nou pos. Nou, lepep, nou pou kontign peye, mo dir. Parski li pena pitie pou nou. So problem, se eleksion, kan li pou gagn eleksion. Ler li gagn eleksion, nou ki pou pey lepo kase, Bay Habib. Ale, mersi, Bay Habib. Mersi bien, nou swet ou bonn sante egalman. E nou bizin rapel ki eleksion parsiel, si zame pou ena lie, li pou tenir le 9 octobre e le 21 novembre, donk apepre enn karantenn zour, parlman, it stands dissolved automatiquement. Personn pa pou kapav ranvway eleksion, seki ve dir ki le député qui va être élu éventuellement apre sa eleksion la, si zame ena lie, li pou sieze pandan petet de, trwa seans selman, e parlman pou disoud. Quelle est l'utilité? Ou kone, ena enn dimoun inn dir kifer bizin fer eleksion kan dan enn mwa pou ena, wi, nou ena kikenn la? Alo? Alo? Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour, Bay Habib. Nou ekout ou. Se Jean, mo pe telefone depi Langleter. Wi. Ok. E erezman, mo zis pou dir ke erezman, ena bann radio prive dan Moris. Wi. Parski zot, kouma Mervyn ou, e parski zot aport boukou, parski si nou kont lor MBC, seki nou apel mainstream media, nou pa pou konn nanye. E fode pa tro Morisien osi krwar ki dan Lerop li parey, parski dan Lerop, mainstream media inn fini pran tou. Parey kouma nou, nou ekout zis, mwa, par exanp, mo ekout zis bann radio prive. Wi, parski ou pli konn kiksoz. E mintnan, mo ti pou zis dir dan moral zistwar parlman Adrien Duval, se, mo panse, lefe ki zot pa'nn invit ou fer Deputy Speaker vini, zot inn fer sa an katimini, petet li pa ilegal, me li, moralman, li pa bon ditou. Parski enn, kouma tou pe dir, enn Speaker inn deor, li mem li pa kone si pa linn deor, telman linn met dimoun deor, telman linn fer, kot linn defer. Me lefe ki zot inn fer sa eleksion la, san Deputy Speaker, ki li mem li deor, omwin, mem si li pa gagn drwa, kouma pe dir, espas seksion 34 ou seksion 50 de la Konstitision, li pa ti bizin, enn clerk gagn drwa, me li ti bizin prezan. Zis sa zafer la, mo panse ki li prouve ki seki zot inn fer, li pa bon, ilegal, imoral, e malerezman, inn ariv ler ki tou, sa mo dir sa, ki li Roshi Bhadain, ki li Rama Valayden, zot bizin mars ansam avek tou, pe inport, pa, aret get tike, bizin met sa gouvernman la deor. Oblize, pena soz, e li domaz ki PMSD, Xavier Duval, ki mo, par exanp, tou dimoun, mo panse, ti gagn enn gran, pa lestim, me enn gran respe, kan zot ti refiz sa lalwa pou ezekte DPP, zot inn sorti dan gouvernman, sa mo panse dimoun ti gagn gran respe, me kouma nou dir, they shoot themselves in the leg. Ler zot fer, ler Adrien Duval vinn lor radio, li dir, "Ah, nou bann kamarad, sipa Alan Ganoo, Steven Ganoo, ki enn bann, sorry le mot, enn bann vorien." Pou tou bann dimoun ki konn la, ki trouve ki pe pase dan Moris. Me zot inn, la mem zot, kouma nou dir, zot inn detrir zot mem, la PMSD, seki zot pe fer, e zot inn kas enn lalians, me malerezman, seki zot inn fer avan, tou inn bliye. E mo espere Morisien fer le bon swa kan eleksion pou vini. E mo espere mo dan Moris pou vote, me vwala. Me mo espere Morisien fer le bon swa. Bizin met sa gouvernman la deor, e mo dir ou bon kouraz dan ou travay, Misie Habib. E Mervyn osi, mo swet li, zot tou, tou bann zournalis indepandan ki pe fer sa travay la kouma bizin. Be, bonn kontiniasion e bon kouraz a zot e protez zot. Mersi boukou, Bhai Habib. Mersi boukou pou sa oditer ki pe koze depi Langleter. E ekoute, dan la nominasion de Adrien Duval, e odela de seki kapav ilegal ou legal, me sa bizin lakour pou determine, me pa tou seki legal, li zis. Pa tou kiksoz ki legal, li zis. Pa tou kiksoz ki legal, li korek. E sa, mo rapel dan lezane 70 ou lafin 60, nou ti pe ekrir sa lor miray. Tout ce qui est légal n'est pas forcément juste. Dans le cas de seki inn arive, la nominasion, nou bizin get sa laspe la. E osi, ou pa kapav emann de lopozision e ou vinn Speaker de Lasanble. Zame inn arive sa. Me mo krwar li inn invante, petet li pou gagn pri Nobel, mo pa kone kwa. Me dir li pran langazman, met dan so manifesto, ki demin kan li vinn o pouvwar, si li zame li repouvwar, li revinn o pouvwar, sa lepep ki pou deside, li pou nom enn dimoun de lopozision ki emann de lopozision, li pou nom li leader de, pa leader, pardon, Speaker of the House, setadir le prezidan de Lasanble Nasional. Mo pa kone, me pa vinn fer bann zistwar parey, ou pe koz vwayou. Be, si nou koz vwayou e nou pou definir le mo vwayou, nou pou definir le mo de fouter dezord, nou pou definir le mo de whatever ki linn servi, be, boukou dimoun pou bizin get dan laglas, y compris dans le parti PMSD et autres partis MSM, et cetera, hein. Nou bizin asize, nou get enn kou, ki est voyou et qui ne l'est pas. Mwa, mo pa konsider mwa kouma enn vwayou. Me selman mo pa kone si tou dimoun dan PMSD. Mo pa pe dir Misie Duval ni so garson, mo pe dir ninport ki dimoun ki dan PMSD, eski zot kapav vinn dir ki zot pa vwayou? Zot pa ena enn konportman vwayou? Mwa, mo kapav dir mo pena. Alor, li pa bon, Misie Duval. Ou, mo kone kan ou for, be ou for, be ou for zis pandan sa period ki parlman pou dire. Zour ki parlman inn disoud, eleksion zeneral inn fer, e ki ou parti inn gagn bate, e ou trouv ou dan lopozision, kot ou for lerla? Ou pou kapav montre ledwa tou dimoun, ou pourswiv tou dimoun ankour. Misie Xavier, pa fer koumsa. Ou fer mwa enn gran zour dimans, mo kontan, ou fer mwa riye inpe. Donk, nou ena enn lapel pe rantre la, dapre seki mo konpran. Se touzour, donk, 52. Ah la la. 52 56. Mo pa gagn konpran ditou sa nimero la. Ah, mo pa fer enn taler. Alo, wi, bonzour. Bonzour. Bayari, bonzour. Bonzour, nou tann ou. Bayari, mo ena enn sel kestion, mwa, pou Koze ou? Misie Pravin. Wi. Wi. Eski li pena okenn kandida o pos de speaker? Pourkwa li swazir Misie Adrien Duval? Wi. Wi, se tou, Bayari. Se tou. Ben voilà, enn intervenan ki tre short, kouma dir sa, hein, tip enn kourt e short and sweet, kouma bann la dir. Ben, efektivman, eski li pa ti ena lezot kandida? Ben,